Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Ibu namanya siapa, Bu? Afifah, Mbak. Oh, baiklah, saya perawat Tunisma yang bertugas pada hari ini pukul 7 sampai pukul 2 siang nanti ya, Bu. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? Saya kalau batuk, saya kerja susah keluar, sus. Gimana caranya? Baiklah, kalau begitu, saya akan mengajarkan bagaimana cara teknik relaksasi nafas dalam dan waktu efektif ya, Bu. Iya, sih. Tujuannya agar Ibu dapat mengeluarkan sekret dengan baik. Waktunya 10 menit. Nanti prosedurnya Ibu tinggal mengikuti instruksi dari saya ya, Bu. Apa Ibu bersedia? Iya, saya bersedia. Baiklah, kalau begitu, Bu, saya akan mengambil alat-alatnya terlebih dahulu ya. Permisi, Bu. Permisi, Bu. Baiklah, Ibu. Sebelumnya saya akan mengecek dada Ibu terlebih dahulu ya. Permisi ya, Bu. Tarik nafas, Bu. Keluarkan. Lagi, Bu. Tarik nafas. Keluarkan. Tarik nafas. Keluarkan. Baiklah, Bu. Saya akan mengajarkan bagaimana cara teknik relaksasi nafas dalam ya, Bu. Ibu nanti perhatikan saya terlebih dahulu ya. Baiklah, langsung saja. Pertama, tangan kanannya memegang dada seperti ini, Bu. Kemudian, Ibu perhatikan saya dulu ya. Kemudian, tangan kirinya ke perut seperti ini ya, Bu. Kemudian tarik nafas dalam, lalu keluarkan dari mulut pelan-pelan. Seperti itu sampai 3 kali ya. Nanti ketika tarik nafas, saya hitung 1 sampai 3, Ibu keluarkan dari mulut pelan-pelan gitu ya, Bu. Bagaimana, Bu? Apa Ibu paham? Iya, sus, paham. Baiklah, langsung saja ya, Bu. Ibu praktekkan. Iya. Ya, bagaimana, Bu? Pertama, tangan kanannya di bahu, kemudian tangan kiri di perut. Ibu tarik nafas. Saya hitung 1, 2, 3, keluarkan dari mulut pelan-pelan ya, Bu. Lagi, Bu. 1, 2, 3, keluarkan dari mulut pelan-pelan, Bu. Satu lagi ya, Bu. 1, 2, 3, keluarkan pelan-pelan. Nah, begitu. Selanjutnya, saya akan mengajarkan bagaimana cara teknik waktu efektif ya, Bu. Sebelum itu, ini Ibu minum terlebih dahulu air hangatnya. Sudah, Bu? Baiklah. Sebelumnya saya akan memasang handuk terlebih dahulu ya, Bu. Permisi ya, Bu. Ini bengkoknya, kemudian ini tisu. Setelah Ibu batuk, kemudian diusap pakai tisu, kemudian dimasukkan ke bengkok itu ya, Bu. Ini sputum potnya untuk menampung lendir Ibu. Baiklah, Ibu, apa Ibu sudah siap? Iya. Baiklah, kalau begitu perhatikan saya terlebih dahulu ya, Bu. Ibu pertama-tama menarik nafas dalam seperti tadi, Bu. Tangan kanan di dada, kemudian tangan kirinya di perut. Tarik nafas dalam,
1, 2, 3 nanti hembuskan ke mulut pelan-pelan ya Bu. Itu sampai 2 kali. Kemudian yang terakhir Ibu tarik nafas, lalu saya hitung 1, 2, 3, kemudian Ibu batukan sekuat tenaga ya Bu. Apa Ibu sudah paham? Baiklah Ibu, silakan langsung saja praktekkan ya. Tangan kanannya ya, kan di situ. Kemudian tarik nafas, keluarkan dari mulut pelan-pelan. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan dari mulut pelan-pelan. Kemudian yang terakhir ya Bu, langsung selesai Bu. Tarik nafas, 1, 2, 3, batukan Bu. Sudah Bu. Selanjutnya diusap Bu mulutnya. Tarik ya Bu. Ditarik ya Bu. Lagi? Sudah. Baiklah kalau begitu Bu. Saya beresin terlebih dahulu ya Bu. Permisi Bu. Permisi ya Bu, saya rapikan. Yes, Mas. Ya, sudah Bu. Baiklah Bu, bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan teknik relaksasi nafas dalam dan batuk efektif tadi Bu? Saya merasa lega Sus. Dan saya bisa keluar, tidak sesek lagi. Alhamdulillah ya Bu. Selanjutnya, ini seputumpatnya saya taruh di sini ya Bu. Apabila nanti Ibu batuk dan mengeluarkan lendir, Ibu silakan lendirnya ditampung ke seputumpat ini ya Bu. Sus. Baiklah Bu, nanti sekitar jam 12 siang saya kembali ke sini ya Bu untuk memberikan terapi nebulizer pada Ibu. Sekarang saya pamit dulu ya Bu untuk kembali ke ruang perawat. Apabila Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu bisa meminta keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang perawat ya Bu. Baiklah Bu, saya permisi ya Bu. Terima kasih atas kerjasamanya Bu.